So bjóða vit væl afturkomin til FSF-varpið nú her av Tórsvølli, og hesa ferð í samband við 22. umfar í betri deildini hjá monnum. Allir dystirnir verða sunnudagin 16. septembur klokkan 3, og teir eru 07 Vestur ímóti B36, EB Streymur tekur ímóti Víkingi, Skála tekur ímóti KÍ, Suðuroyingar fáa vitjan av AB, og so er tað Ovara-Vølli í Gundadali, at nokk tann størsti dysturin í hesum umfarinum er, hann er ímillum HB og NSÍ. Og gestur í FSF-varpinum hesa ferð er Oddvin Joensen. Vælkomin til. Takk fyri. Eg ætlaði at byrja, áðrenn vit fara til hesar dystirnar her, so ætlaði eg at byrja við eitt sindur av Nations League. Trý stig her á Tórsvølli ímóti Malta, 3-1, og so tapa vit 2-0 niðri í Kosovo. Eitt lið, sum kemur í fjórða seedingslagið, men vit mugu nokk viðurkenna, at teir vóru væl sterkari enn tað. Hvat sigur tú um samlaða avrikið við hesum her landsliðstúrinum? Jú, tað er nøkulunda tað, sum eg væntaði. Altso, vit vistu tað, at viss vit skuldu hava nakran kjans í Nations Cup, so skuldu vit vinna Malta heima, og tað gjørdu vit. Vit vóru favorittar og hildu favorittværdigheitina, kann man siga, og tað var, sum tað skuldi vera. Í Kosovo hevði eg hop upp á ein javnleik. Eg hevði ikki væntað, at vit fóru niður at vinna, tí Kosovo er so mikið sterkt lið. Eg hopaði upp á, at vit høvdu verið nær við ein javnleik. Og at vit tapa 2-0, tað er tað, tað er. Altso, teir eru tað betri enn vit, so tað er væl nokk so natúrligt, at, ella, úrslitið er har á leið, styrkisbett millum liðini, so, ella millum londini, so tað er fyri so vítt ok. Bara ergiligt, at vit ikki klára, tí vit spæla jú verjumessigt spæla vit ein øgiliga góðan fyrra hálvleik, ógvuliga góðan fyrra hálvleik, altso, teir halda ikki høvdu nakran ordiliga stóran málkjans. So skramlar tað seg saman fyrstu løtuna og soleiðis, men ja, 2-0 úti móti Kosovo er onkustaðni ok, altso, sjálvandi, sjálvt um tað er býtt at siga, at tað er ok, tá man tapir. Er tað for dreymakent, ella hava vit ein møguleika at koma víðari í hesum bólki, sum skuldu vera nummar eitt? Ja, so vit hava ein møguleika. Sjálvandi hava vit ein møguleika. Altso, vit hava jú Kosovo heima, og tað mugu so seta nøsina upp eftir at vinna, og so er dystirnir. Altso, eg haldi eisini tað, at aftan á úrslitið her móti Malta, so eiga vit eisini at seta nøsina upp eftir at fáa trý stig á Malta. Og móti Aserbajdsjan burdu vit, ella eiga vit at seta nøsina upp ímóti heilt sikkurt trimum stigum í Føroyum, og viss vit skulu koma víðari, so skulu vit hava eitt stig har yviri, helst trý. Men allir hesir dystirnir her eru truplir, sjálvt um tað er Nations Cup og tað er lítil lond, sum spæla í mun til tey heilt stóru, ja. So vit hava møguleikan, men tað skal óalmindiliga nógv hepni til og óalmindiliga nógv hart arbeiði til fyri at vit koma víðari. Ja, og í hesari her Nations League, so liggur Kosovo altso nú nummar eitt við fýra stigum, vit hava trý stig, Aserbajdsjan tvey, og so hevur Malta eitt stig. Og komandi mánað, so eru tveir dystir, teir verða báðir her á Tórsvølli, tað er so Kosovo og Aserbajdsjan. Og í novembermánað, so eru vit so einari longri ferð, hon byrjar í Aserbajdsjan og endar á Malta. Tað var so Nations League, nú fara vit til 22. umfar í betri deildini hjá monnum. Og ja, spenningur og spenningur. Tað er eitt sindur soleiðis. Tað eru nøkur úrslit, sum skulu koppa rættan veg, viss vit skulu hava ein spennandi enda upp á hesa her landskappingina, Oddbjørn. Er alt avgjørt, ella er tað summi ting, sum stadigvæk eru, kunnu blíva spennandi? Nei, nú kann man brúka tað, sum onkur plagar at siga, at einki er avgjørt, fyrr enn alt er avgjørt, ja, men eg eri samdur við tær, at kappingin beint nú er eitt sindur óinteressant, ella eitt sindur keðilig, tað er lítið spenningur í og soleiðis. So upp til hetta umfarið her, so hopi eg, at nøkur úrslit henda soleiðis, at tað kemur spenningur í. Eg hopi, at NSÍ vinnur í Havn, og so hopi eg, at KÍ vinnur. Og viss man hugsar um botnin, so hopi eg, at AB fær stig, ella at kanska vinnur í Suðuroy. So vit fáa eitt sindur av spenningur í aftur í kappingina. So hopi eg kanska eisini, at Víkingur og B36 gera sínar setningar og vinna, so tað blívur pressað eisini í topp trý, og so vit fáa eitt sindur av kapping um plássini allastaðni. Viss úrslitini fleska seg keðiligt, so er restin av kappingini, og tað er fimm dystir eftir, aftan á hetta her umfarið, nokk so óinteressant. Og tað er for tíðliga, haldi eg, upp á kappingina, at tað blívur so keðiligt. Ja, so er tað tað, kann man klandra tey góðu liðini fyri at hava gjørt tað so gott, ella hvussu skal man so gera við tað, Oddbjørn? Men vit kunnu byrja við 07 Vestur og B36. Viss 07 Vestur skal yvirliva, so skulu teir vinna. Viss B36 skal heilt upp at berjast um tað silvurheiðursmerkið og harum, so krevur tað væl eisini, at teir skulu vinna. Hvat tippar tú í tí dystinum, ella, og hvat vónar tú? Ja, so eg tippi B36 at vinna, og teir mugu vera greiðir favorittar. Altso, nú spældu teir, onkur sigur, við einum unglingalið, men eg sá dystin í Runavík, teir spældu faktiskt við einum fínum fótbóltsliði, men so vunnu 2-1. Og 07 Vestur er svingandi, teir hava vunnið 4-1 í Gøtu, so tapa teir 5-0 heima, nei, úti móti Skála, og so úrslitini eru svingandi, og so, So 06 Vestur beint nú kanska eitt sindur ringt at meta um, men teir liggja altso næstaftast, og B26 liggur á fjórða plássi. Og B26 er, viss teir bara raka nøkulunda tann dagin har teir eru góðir, teir flestu av teimum, so eru teir stórfavorittar til at vinna dystin her, og tað vænti eg teir gera, altso. Og B26, har er einki press, teir hava fingið sítt Europacup-pláss og vunnið steypafinaluna, og so teir kunnu bara spæla frítt og fyrireika seg til 2019, og tað haldi eg teir eru í gongd við, so eg haldi at mín meting er tann, at B26 greiðir favorittir, og teir vinna dystin her. Ja, B26 favorittir á Dungasandi, og Oddbjørn væntar, at teir vinna. So er tað Eiði, EB Streymur tekur ímóti Víkingi, Víkingur, sum koyrdi so væl yvir fleiri dystir, inntil teir so høvdu tvey heimatap, millum annað móti Suðuroyingum og móti 07 Vestur, sum kom eitt sindur óvæntað á. Er eitt sindur press á Víkingi, viss teir skulu røkka Europa, so skal tað spæla væl av nú eftir hondini, nú tá B26 vinnur steypafinaluna. Er tað tað, sum fer at sparka teir í gongd her, ella at EB Streymur kanska er dottið, nú liggur niðast á hasum her bólkinum, sum rennur undan niðurflytingarstríðnum? Ja, altso, eg hopi faktiskt fyri eitt sindur av spenningi eisini og kapping um Europacupplássin, so hopi eg eitt ella annað stað at Víkingur vinnur, ja, so teir hanga í stadigvekk. Altso, tað er ikki so langt upp hjá teimum til at náa bæði NSÍ og KÍ, altso, tað ber til, ja, men tað skal fleska seg væl hjá teimum. Men ja, viss man tekur úrslitini síðstu, so virkar sum at EB Streymur líkasum, ja, vit hava einki at spæla fyri, og vit tralla bara avstað, og eg veit ikki, og úrslitini og prestatiónirnar eru kanska har eftir eitt sindur, soleiðis har, so, men Víkingur hevur altso meira upp á spæl. So teir hava meir, kann man siga, meir brúk fyri ein sigri, sum støðan er nú. So eg giti, at teir vinna ein smalan sigur, men samstundis sigi eg tað, so hava teir flestu av teimum sokallaðu oddaliðunum havt tað trupult á Eiði. So tað er ómetaliga trupult at spæla á Eiði. So tað verður ein tættur dystur, og eg giti, at Víkingur kanska togar tað heim við einum máli. Víkingur hálar tað heim við einum máli, tað vil siga 1-2-tal á Eiði. So er tað Skála og KÍ, og eftir fimm sigrar í byrjanini á landskappingini, so mistu klaksvíkingarnir tey fyrstu stigini, sum teir yvirhøvur mistu í hesum her kappingarárinum, teir mistu teir á Skála í einum málleysum javnleiki, hugsi eg. Síðani hevur KÍ altso vunnið heimadystin móti Skála. Hvar ert tú til henda dystin? Hetta er eisini ein sovorðin dystur, sum verður tættur. Altso, KÍ hevur spælt nakrar ferðir á Skála, og teir hava tað trupult á Skála. Sum, viss eg minnist rætt, so vinna teir sum regul við einum máli, og ofta nokk so seint í dystinum, og onkuntíð eru teir heilt farnir heilt yvir í tíðina, sum dómarin lagt afturat fyri at fáa sigurin, ja. Men KÍ hevur brúk fyri ein sigri. Altso, teir mugu jú vinna allar sínar dystir, altso, hevði nær sagt, sum er eftir fyri at royna at fanga HB. Og teir mugu eisini samstundis vinna sínar dystir fyri at varðveita hetta her avstandin niður til fjórða plássið, so teir ikki missa Europa Cup. So tað stendur nógv á spæl hjá KÍ. Og Skála svingar eitt sindur, teir hava spælt, vunnið 5-0 síðst, yvirbevísandi, spældu fínt, fín mál. So hetta verður eisini ein sovorðin líknandi dystur sum við Streym og Víkingur. Tættur dystur, sum eg giti koppar til KÍ við einum smalum sigri, altso eitt máls sigri ella okkurt sovorðið. So eitt lítið tveytal har, vil eg siga. Eitt lítið tveytal á Skála til KÍ, so er tað suðuroyingarnir, teir fáa vitjan av AB, og nú eru suðuroyingarnir ikki eingong teir, sum eru nærmast við at enda í niðurflytingarstríðnum. Teir vóru teir í eina tíð, men nú eru teir líkasum komnir eitt sindur upp undan aftur, og ok, Jón Krossá Poulsen, hann kláraði at fáa reytt kort í fyrsta, altso hann er ikki við hjá suðuroyingunum. Argjamenn fara suður, eg hugsi Jónas Stenberg og Jóbin Drangastein sita uttanfyri. Tveir av teimum royndu spælarunum hjá teimum, ikki tað royndasta liðið, sum er í betri deildini. Hvat sigur tú um hendan her dystin her í Suðuroy? Altso, eg vil fyrst at siga, so vil eg siga, at suðuroyingarnir haldi eg í mínum tykki hava gjørt tað framúr gott. Altso, teir, so tekur saman um, so hava teir gjørt kappingar sum betri enn eg væntaði, hvussu er. Og teir vóru jú í Argjum fyri, eg veit ikki hvat, ein góð mánað síðan, og vunnu ein trivaligan 4-0 sigur, so teir mugu vera nokk so stórir favorittar í hesum her, í hesum dystinum her. Út frá tí eisini, at teir bankaðu AB í Argjum, ja. Og so tekur suðuroyingarnir, ja, um Jón Krossá er úti, so veit eg ikki, um tað bilar so grúiliga nógv, tí hann hevur verið fyri tað mesta eykamaður og ikki spælt so grúiliga nógv, so eg veit ikki, um tað bilar so nógv, teir klára seg nokk uttan hann. Men eg hugsi, at tað er verri hjá AB at missa Jónas og Jóbin í ein sovorðnan dyst sum hetta er, so tað er upplagt, at tað er heimaliðið, sum vinnur henda dystin her, og teir eru eisini favorittar til at vinna dystin, eingin ivi um tað. Men eitt ella annað stað, so hopi eg, at AB fær eitt stig, ella kanska yvirraskar og vinnur, so vit fáa eitt sindur av kapping í tí aftara endanum eisini, so tað er okkurt at spæla um alla tíðina, so tað blívur for óinteressant, viss tað blívur stórur munur á, so eg fari at siga tað, at vera eitt sindur frekur og siga, at AB fer at stjala sær ein javnleik úr. Ja, tað er bara eitt X-tal, eitt X í Suðuroy, ímillum Suðuroyingar og AB. Og so er tað tann síðsti dysturin, sum nokk á pappírinum er tann stóri dysturin í hesum umfarinum. Tað er HB, sum er 10 stig fremst, ímóti NSÍ, sum so aftur glapp eitt lítið sindur longur burtur frá einum møguligum, hvat skal vit siga, trýsti á tað, sum allarhelst verður ein komandi FM-vinnari. Tað vil eg ikki siga tað sjálvur, so líka siga tað, at HB hevur so seint sum í dag longt við venjaran hjá sær, Heimir, og hann verður venjari aftur komandi ár. HB, NSÍ, seinast tey møttust, ólavsøku, NSÍ, eg skal ikki hølva á HB, men tað var har um, tað var nógv betri. Ja, tað bleiv betri. Eg eri ikki samdur, at tað var so grønlíkt betri. Altso, fyrri hálvleikur av tí dystinum var HB omaná. Altso, at NSÍ blívur betri, so, seinni hálvleik, tað er so tað. Eg helt ikki, tað var so grønlíkt stórur munur á liðunum. Og tað, eg hugsaði, meðan eg sá tann dystin, at tann sum skorar fyrr vinnur, og tað var júst tað, sum hendi, ja. Men eg haldi ikki, nú sigur tú, at tað er so øgiliga stórur dystur, altso. Eg haldi, at tað verður bara ein stórur dystur, um NSÍ hevur vunnið. So vil eg siga, at tað er ein stórur dystur. Altso, hvis úrslitið verður javnleikur ella HB vinnur, ja, men so er tað ikki ein stórur dystur. So eg hopi fyri kappingina skyld, og at NSÍ fer at vinna dystin her, so vit fáa lýsandi spenning um FM-stríð, tí at aftan á henda dystin skal HB til Klaksvíkar. Eg veit væl, tey vunnu síðst, men so er spurningurin, um tey gera tað eina ferð afturat, altso. So kanska vit kunnu fáa eitt sindur av spenningi í FM-stríð, og tað vil eg hopa, altso. Og bara tí at eg eri ein neutralur áskoðari, so hopi eg tað, at tað er nógv stuttligari at hyggja fótbólt, sum tað er, stendur nógv á spæl, enn hvis HB vinnur í morgin, so, ella sunnudagin, so er tað føroyameistari. Altso, tað er so keðiligt, tá tað er fimm umfør eftir. Men eg havi hug til at siga, at hesin dysturin her, eisini, hann verður øgiliga tættur, og eg hugsi til, at HB-arnir hugsa, at hvis vit ikki tapa, so hava vit gjørt ordiliga gott, altso. So hetta kann gott blíva ein sindur keðiligur toppdystur her, tað er ivasamt, um tað hendir so skrúvliga nógv, men vanligvís millum hesi liðini plagar at koma nøkur mál, so eg vóni, at tað verður ein opin dystur við nógvum málum, men eg eri bangin fyri, at tað verður ein tættur dystur við ein javnleiki, og kanska ikki so nógv mál. Heimir heldur fram í HB. Er tað týdningarmikið fyri HB? Ja, absolutt, ja, ja. Hann hevur gjørt eitt framúr arbeiði her, og hann er høgt í metum í felagnum, og millum leikararnar, og millum áskoðararnar, og millum fólkið, sum gongur í HB-húsinum. So tað er ómetaliga gott fyri HB og fyri alt felagið, at hann er longt, ja. Tað er einki ivast í tí. So fari eg at prøva ein hypotetiskan spurning. HB tapir móti NSÍ, og HB tapir móti KÍ. So er tað fýra stig fremst, hvis alt hitt spælir væl av. Kann nakar taka FM-heitið frá HB? Ja, hvis tú sigur, hatta hendir, so ber tað til. So kann KÍ taka tað, hvis KÍ so vinnur sínar dystir. So kann KÍ taka tað, tí at so eru fýra dystir eftir og fýra stig, og tá skal, hvis eg minnist rætt, HB møta Víkingi og B36, og tað er lið, sum teir kunnu missa stig ímóti. Men tað er stadigvæk, tað er galdandi, at pressið er øgiligt á KÍ, altso, teir mugu jú vinna hvønn tann einasta dyst. Og eitt ella annað stað er tað soleiðis við fótbólti, at tá tú hevur tað pressið, at tú skal vinna, so er ofta setningurin lættari enn hetta her, at man begynnar at kalkulera við, ja, hvis vit nú fáa javnleik, so er tað fínt, og hvis vit hetta og hatta, altso. Ofta er tað nógv greiðari bara, veitst tú hvat, vit skulu bara vinna. So tað ber til, hvis HB tapir tveir av næstu dystirnar, KÍ vinnur tveir av næstu dystirnar, fýra stig muni, so ber til, at KÍ kann taka tað. Men eg havi sagt tað nakrar ferðir, tað er ringt at fáa eyga á, at HB skal kollapsa so nógv, at teir missa 10 stig. Tað, ja, eg vil siga soleiðis, eg trúgvi tí ikki. Oddbjørn trýr tí ikki, eg veit ikki, hvat tit gera, men tit mugu trúgva tí ella ei, FSF-varpið er komið at enda. Hetta var altso FSF-varpið í samband við 22. umfar, og allir dystirnir verða altso sunnudagin, og tað verður klokkan 3, og tað er altso 07 Vestur, B36, EB Streymur móti Víkingi, Skála móti KÍ, Suðuroyingar fáa vitjan av Argjamonnum, og so er tað HB móti NSÍ. Oddbjørn, takk fyri, at tú vildi vera við her, og vit síggjast aftur um eina viku.